Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh Aadhaar card te mobile number tu link ase na nai koina kineka janibo paribo. Aro etu toh kineka Aadhaar center te na jai kena nijor laga Aadhaar number pra online te kina check kurina janibo pare. Aro etu toh hoile Aadhaar number tu tate active ase na inactive ase, etu kina janibo, etu la opor te moikhan sabo. Etu toh hoile toh bishi jon pra toh hoile first time te mobile number nadi kena Aadhaar mara, mane Aadhaar khicha toh hoile busti busti te berai na khicha laga bi thake. Aro kunba la toh hoile Aadhaar center te jaile bi nijor la number nadi kena alag khan la mobile number di kena etu toh ena khichi kena thake. Etu toh hoile bishi problem ekta ase ki apuni laga document ki ki verified kura time te nohoile Aadhaar link laga mobile number laga OTP etu ke jai jai. Etu karne apuni laga OTP toh hoile etia Aadhaar number apuni laga ki laga te hoile bi verified kura time te OTP toh registered kura time te etu toh hoile toh Aadhaar mara time te, Aadhaar khicha time te dia mobile number te jai jai OTP toh. Etu karne etia toh apuni laga sathi khan nohoile ghor manu khan laga mobile number pra apuni Aadhaar khichibo aro OTP toh hoile etu ghor manu khan ke nohoile sathi khan ke jai jabo OTP toh. Aro confirmation dibo koile toh OTP toh aro bishi dur hoi jai, nohoile etia OTP lobole toh napare, eneka hoi jai. Etu karne aji apni khan ke kobole mon ja toh hoile, poila apuni Aadhaar khicha time te mobile number nadi kena ase koile toh update kuribo pare. Aro etu kina update kuribo, etu toh hoile next video te ani dibo. Hoile bi aji toh hoile apuni laga mobile number toh ase na nai apuni laga Aadhaar card te, active ase na inactive ase, nohoile etu apuni laga mobile number toh nai koile toh kineka next te sabo. Etu la opor te active ase na inactive ase apuni laga mobile number toh Aadhaar ke, nohoile alag khan laga ghor manu laga hoile bi, alag khan laga hoile bi apuni laga Aadhaar card te kuntu wala phone number ase, etu ami khan check kuribo online te. Etu karne kineka sabo aro kina check kuribo, ekelog sabo. Google te first te moikhan ena type kuribo, uidai.gov.in koina type kuribo. Ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te official website UIDAI etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile official website dikhai dibo. Etu karne moikhan yate UIDAI ke click kuribo. Eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile welcome koina ase. Etu welcome jaga te English thakibo, etu toh language ase. Etu karne etu English ke click kuribo. Etu ke click kurise koile interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile option bishi ase. Yate hoile bi moi My Aadhaar ke click kuribo. My Aadhaar ke click kurise koile niche te check Aadhaar validity koina ase. Etu option ke click kuribo. Click kurise koile interface ena dikhai dibo, My Aadhaar koina. Aro yate toh hoile apuni laga Aadhaar number tu fill kuribo. Etu Aadhaar number fill kura piche te niche te captcha code, etu same to same yate box laga toh hoile yate enter captcha code te fill kuribo. Ena fill kurina proceed button ke click kuribo. Eneka click kurise koile toh yate apuni ke Aadhaar number tu access ase, aro age span ase, apuni laga sal toh kiman para kiman tak ase yate dikhai di kena ase, 50 to 60, 40 to 50, eneka te age span bi yate dikhai dibo. Aro niche te gender ase, aro tate toh hoile male female thakibo, aro mobile number thakibo. To mobile number toh hoile yate toh hoile none koina ase, mane nai koi ase. Nijor la mobile number hoile bi, ghor manu laga hoile bi, sathi khan laga hoile bi, yate toh hoile mobile number toh dikhai dibo. Hoile bi yate toh mobile number toh eki para nai, etu karne yate none koina likhi na ase. Aro next te mobile number thaka toh hoile ami khan sabo. Etu toh hoile mobile number nathaka laga Aadhaar ase, etu karne etu toh mobile number aro update kuribo paribo. Yate nathaka hisab te kuntu wala mobile te ami la Aadhaar toh link ase, nohoile Aadhaar card toh hoile kuntu wala mobile number te link kurina ase, etu najane. Etu karne eneka type te check kurina janibo paribo, aro tate ase koile tate use kuribo pare, aro nai koile toh notun update kuribo. Etu toh hoile Aadhaar center te jai kena he update kuribole laga ase etu mobile number toh. Aro yate toh hoile already ase koile dikhai dibo, aro nai koise koile toh none koina dikhai dibo, aro thakile bi nijor laga number ase, alak khan laga number ase koina yate dikhai dibo. Aro next te sabo, next te toh hoile ekjon customer laga alag Aadhaar number fill kuribo yate. Ena kurina niche te koa nishina captcha code same to same yate bi etu captcha code tu fill kuribo. Ena kurina proceed button ke click kuribo. Eneka click kuri ase koile yate bi same eneka interface dikhai dibo. Etu la Aadhaar number tu access ase aro yate tu hoile koa nishina sob tu yate detail para di kena ase aro mobile number tu hoile yate ase. Etu tu hoile tai laga he ase, etu Aadhaar malik laga he ase, mane etu customer laga he ase etu phone number tu. Etu nishina apni laga phone number tu apni laga he ase na Aadhaar te, aro apni la Aadhaar te alag khan la phone number ase, etu bi yate janibo. Etu tu hoile check Aadhaar validity tate check kuribo pare, aro mobile link Aadhaar etu te bi janibo pare. Etu karne kunba tu hoile ami la phone number tu Aadhaar te link ase na nai najane, aro link thakile bi tu kuntu wala laga number ase, ghor manu laga, sati khan laga kuntu phone number te moi la Aadhaar tu link ase, etu najane. Kineka check kuribo aro etu tu kineka janibo, ena koi thaka karne etu video banai dia la ase. Aro etu apni laga phone number tu hoile Aadhaar te nai koile tu ki laga problem ase, aro thakile tu ki laga kam te ami khan cholabo, etu la bi kobo. Kile koile Aadhaar card te apni la phone number ase koile tu OTP laga eku diktar napabo confirmation karne. Ki laga hoile bi, office la kam te hoile bi, school la kam te hoile bi, college te bi, aro ki ki te hoile bi, apni laga phone number tu Aadhaar ke link kurina ase koile tu eku bi diktar napabo OTP confirmation karne, shortcut hobo. Aro apni laga phone number tu hoile Aadhaar te link nai, nohoile sati khan laga, nohoile ghor manu khan laga phone number tu Aadhaar te link kurina ase koile tu OTP confirmation karne bishi dukh pabo. PAN card bona time te, nohoile registration time te, kiba ekta scheme ke apply kura time te, nohoile ba kiba ekta office te kam ola time te, job card te hoile bi, PM Kisan te hoile bi, status khan check kura time te, etu khan sob te hoile Aadhaar OTP lage. Etia tu without Aadhaar ama khan eku kuribo napare. Etu nishina Aadhaar OTP tu confirmation tu hoile mobile phone te ahibole ase, apni laga SIM te. Etu karne phone number tu hoile Aadhaar ke link kurina thakibo lage. Ena nai koile tu eku kam kuribo napare. Etu karne nichu la phone number tu hoile Aadhaar ke link kurina rakhibo lage. Ena kurise koile tu etu confirmation karne eku diktar napai kena bhal hobo koina etu apni khan ke koi di ase. Aro etu tu hoile kineka apni laga phone number tu Aadhaar ke update kuribo, etu tu hoile update kura nai koile tu Aadhaar center jai kena apni laga phone number tu hoile Aadhaar ke update kuribo pare. Etu tu hoile tu kineka nichu laga phone number tu link kurina ase aro alag khan laga ase, nichu laga ase koina kina janibo, aro phone number tu Aadhaar te link ase na nai koina kina check kuribo paribo, kina janibo. Etu check Aadhaar validity la opor te etu apni khan ke short para banai di ase. Kunba najana khan tu hoile idea pai thakibo aro jani thakibo koina akha ase. Aro next video te log kuribo. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne imani. For more updates sai thakibi. Thanakate.